imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i prac rąk ludzkich. Ty z miłości posłałeś człowieka na ten świat, swojego Syna, który pod postacią chleba daje nam swoje ciało jako pokarm i zadatek nieśmiertelności. Na pamiątkę Jego narodzenia mamy dzisiaj zasiąść do wspólnego stołu i łamać się białym opłatkiem. Prosimy Cię, Panie Boże, pobłogosław te opłatki i również nas. Opłatki, którymi będziemy się dzielić zwyczajem naszych ojców i składać sobie wzajemnie świąteczne życzenia. Napełnij nasze serca życzliwością, miłością i pokojem, abyśmy codziennym postępowaniem potwierdzali to, co wypowiadać będziemy za chwilę naszymi ustami. Spraw, abyśmy byli dla siebie nawzajem dobrzy jak chleb i kiedyś zgromadzili się w braterskiej uczcie w Twoim Królestwie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Za chwilę podzielimy się zwyczajem naszych ojców, staropolskim zwyczajem, białym chlebem, symbolem dobroci, miłości i pokoju. Ale zmówmy na początku tą modlitwę, którą mówili zawsze nasi ojcowie podczas wieczerzy wigilijnej. Tą modlitwę, której nauczył nas Pan Jezus Chrystus. Tą modlitwę, którą znamy od samego prawie że narodzenia. Niech Jezus Chrystus, który narodził się 2000 lat temu, będzie z nami podczas tego łamania się opłatkiem. Dlatego pełni wiary dla nas, któryś jest z niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Panie,